Ini alasan kenapa wanita ini gak bisa marah sama kucingnya. Padahal kucing ini jahilnya keterlaluan. Setiap malam saat dia mau tidur, kucing ini selalu datang mengganggunya. Seolah bilang, maaf ya, kasur ini sudah saya booking. Besoknya, kelakuannya makin aneh. Dia naik ke kursi, lalu menari-nari di atasnya, kayak lagi tampil di konser kecil. Harusnya sih dimarahin, tapi wanita ini malah punya ide lain. Sekarang, setiap dia kerja, perut kucing itu dipakai jadi mousepad. Empuk, hangat, dan yang paling penting, kucingnya malah kelihatan bangga. Kalau kucing kamu juga suka ganggu kerja, like dan subscribe ya.